Социалон-экономикон фарстатӕ уӕлдай ахсджиаг сты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр къабазы рӕзтӕн нӕ республикӕйӕн 2010 азы радих кӕндзысты фараст миллиарды ӕмӕ 539 милуан сомы дотациты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы финансты министрад. Хъусынгӕнинаг абон апарахат кодтой сӕ официалон сайты. Ӕдыппӕтӕй уыцы номхыгъды ис 85 регионы. Уыдонӕй 72 дотацитӕ чи ис, ахӕмтӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сын ацы аз радих кӕндзысты 675 миллиард сомы дотациты хуызы. Уый 30 миллиард сомӕй фылдӕр у фарон азимӕ абаргӕйӕ. Сӕ фылдӕр хай хауы Цӕгат Кавказы регионтӕм. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та у уавӕр мӕнӕ афтӕ. Фыццаг бынат уыцы номхыгъды ахсы Республикӕ Дагестан. Уымӕн радих кӕндзысты 66 миллиард сомӕй фылдӕр. Стӕй цӕуы Республикӕ Саха, уымӕн радих кӕндзысты 46 миллиард сомы. Стӕй ӕртыккаг бынат ис Камчаткӕ, уый та райсдзӕн 37 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕппӕты фылдӕр дотацитӕ исынц Цӕцӕны республикӕ. Ацы аз сын радих кӕндзысты 30 миллиард сомӕй фылдӕр, стӕй Алтай, Стъарапол, Хъырым ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йе Цӕгат Ирыстон та ацы хыгъды ис дыууын ӕртыккӕгӕм бынаты. Мӕнӕ ма йын бакӕсӕм. Нӕ республикӕйӕн ацы аз радих кӕндзысты фараст миллиарды ӕмӕ 539 милуан сомы. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ уавӕр зынгӕ нӕ аивта. Ӕнӕуый та хицауад архайы ууыл, цӕмӕй республикӕйӕн йӕ бон ӕнӕ дотацитӕй кусын уа, уый. Ахӕм хъуыды нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав раргом кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды. Уӕд куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны дотациты нымӕц 5% фӕкъаддӕр ӕмӕ дарддӕр дӕр ууыл архайдзысты. Уый нысангонд у 2030 азмӕ цы рӕзты пълан ис, уым дӕр. Ныридӕгӕн федералон дотацитӕ нӕ исынц Мӕскуы, Санкт-Петербург, Ханты-Мансийск, Татарстан ӕмӕ ӕндӕр регионтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, дотацитӕ исынц ахӕм регионтӕ, сӕ хӕрдзтӕ ӕфтиӕгтӕй фылдӕр кӕмӕн сты, ахӕмтӕ. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ исынц паддзахадон бюджетӕй.